ခင်အလုံးတို့ဒကာဓမ္မတွေဒီနေ့ဦးဇင်းတို့သူတော်ကောင်းတို့ရှင်းပပူဇော်တဲ့ဒီပွဲကြီးဟာကျေးဇူးတော်ရှင်သာမညတောင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ခန္ဓာဝန်ချတော်မူတာဘယ်နှစ်မြောက်ဩ16နှစ်တောင်ရှိသွားပြီ16နှစ်တိုင်တိုင်ကျေးဇူးရှင်ကြီးကိုမမေ့နိုင်တာဘာကြောင့်လဲပါကျေးဇူးတွေအဲရှေ့တကကြီးတယောက်ဖဲ့ပြေးတယ်နောက်ကပြေးတတ်ကငိမ့်နော်သမညတောင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးလွန်တော်မူသွားတာခန္ဓာဝန်ချတော်မူသွားတာ16နှစ်တော့မမေ့နိုင်ဘူးကောင်းပြီဒီလိုပဲဥစဉ်တို့တော်ကောင်းတို့ဗုဒ္ဓဘာသာဝင်သူတော်စင်အားလုံးတို့အတွက်ကျေးဇူးရှင်ကြီးဖြစ်တော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားအရာနဲ့60နဲ့3နှစ်ရှိပြီမှတ်ထားနော်သာသနာတော်နေ့လို့ပြောတာကမြတ်စွာဘုရားပြန်လွန်တော်အဲပရိနိဗ္ဗာန်စံတော်မူပြီးတဲ့နောက်မှမှစတင်ပြီးရည်တွက်လာတဲ့နှစ်ကိုပြောတာတို့သာသနာတော်ကြီးမြတ်စွာဘုရားရှိစဉ်ကတည်းကယင်ပြောရင်2600နှစ်ဘယ်လောက်ရှိရော၈နှစ်ရှိသွားပြီမှတ်တာနော်ဟောဘက2563ကို45နှစ်ထဲပေါင်းဟုတ်လားမြတ်စွာဘုရား45ဝါသတင်းသုံးသွားတာကိုအဲ့တော့သာသနာအသက်ဘယ်လောက်ရှိသွားပြီ2600နှစ်ရှိပြီเนาะမေ့သလားဘာလို့မမေ့ဘုရင်ပြောတာအရေးကြီးတယ်เนาะဘာကြောင့်မမေ့တာလဲဆိုတဲ့အချက်ကအရေးကြီးဆုံးပဲအဲ့ဒီဥတီချက်မမှန်ရင်တို့မြန်မာနိုင်ငံမှာဗုဒ္ဓဘာသာကိုးကွယ်တော့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးပေါ်မှာအောင်းမေသရိယာပြီးတော့ပူဇော်တဲ့ပွဲတွေဖျားပွဲဖျားပွဲဖျားပွဲအယတ်ဒေသအသီးသီးမှမလုံးကြဘူးလားလုံးကြပါမယ်အဲ့ဒီဖျားပွဲတွေမှာမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးကိုတကယ်မှန်မှန်ကန်ကန်ပူဇော်တဲ့ပွဲနဲ့မမှန်မကန်ပူဇော်နေကြတဲ့ပွဲပေရင်းကများမလားရဲရဲပြောသံမမမကံဘာကြောင့်လဲဒကာကြီးညရှေ့ကခုနမပန်မကံလို့ဘောဖရာလို့ဖြေသွားတဲ့ဒကာကြီးနည်းနည်းလေးသတိလေးဖြေထားဗျာနော်တန်ဖိုးရှိတဲ့ဇကာထောင်းတန်းတဲ့ဇကာရည်ရင်ပော့တဲ့နော်ခုဦးစင်းကအလေးနဲ့ထားပြီးတော့တော်ကောင်းတို့ကိုသိစေခြင်းလို့ဏိဒန်းမှာစနစ်တကျပြောနေတယ်လို့အလုံးဒီလိုနှလုံးသွင်းစမ်းပါနော်အဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားဒီနေ့အထိနှစ်ပေါင်း2600ကျော်သွားပြီဘုရားပရိနိဗ္ဗာန်ဆံသွားတာဆိုရင်2500ကျော်သွားပြီဒါပေမဲ့တို့တွေမမေ့နိုင်ကြသေးဘူးမမေ့သင့်သေးဘူးမမေ့အပ်သေးဘူးကျေးဇူးတော်ရှင်သာမညတောင်ဆရာတော်ဘုရားကြီး16နှစ်တိုင်သွားပြီမမေ့ပါဘူးမမေ့သင့်ပါဘူးမမေ့အပ်ပါဘူးဘာကြောင့်တို့ဆိုတော့ပုဂ္ဂိုလ်တဦးတယောက်ရဲ့ကျေးဇူးဂုဏ်တွေမှာအဲ့ဒီကျေးဇူးဂုဏ်တွေဟာဘယ်ပေါ်မှာမှီနေသလဲဘယ်ပေါ်မှာတည်နေသလဲလို့ဦးဇင်းတို့တော်ကောင်းတို့လေ့လာသုံးသပ်ကြည့်ရင်လူတစ်ယောက်ရဲ့တန်ဖိုးကိုဘာနဲ့တိုင်းမလဲဘာနဲ့တိုင်းမလဲ
Tila alo aku di poema uzinga di nidane balo sadale suro uzin dia hobo larung aro nese di niyama honi da suro lujiri dwe lujiri ya hobo lara abadi sa tamo badi ne kana nye yau di hobo lai me subido dame di yau do juzo ye pwe di no hoa kiyen do ye ga di ne bawo wo so ni ne อธิษฐานจูจ่าได้ลูกเรจี้တော့แลลุงเหงเลดิญาติพี่มาลุเตียบ่มาลุงเหงด้วยอ่ะโหตึกเคยเอ้อดีหน้ายောက်တော့แลจ้องตาเลดิจ้องตูเลดิลาပြီးတော့จูနေจ่ะอะโลลุงเหงดิมะล่ะจิล่ะだซื้อเนาะงามาผิดเตบุลุงเหงด้วยเปียงฮ้ออุ้มมาผิดเมละอาศีเซนโปรแกรมโกฉะฉิ่นเปียงบ่ละอ่ะเออลุงเหงดิอ้าลุงโกอาชีกันจ่าๆติสีจินลุ ဒီလိုမေးနေတာလို့အားလုံးမှတ်ပါနော်အဲ့တော့တကယ်လောကရဲ့တန်ဖိုးဘဝရဲ့တန်ဖိုးလူပဲဖြစ်စေယဟန်ပဲဖြစ်စေနတ်ပဲဖြစ်စေပမာပဲဂျမာပဲဖြစ်စေတတ္တဝါတွေအားလုံးရဲ့တန်ဖိုးဟာသီလရဲ့သမာဓိရဲ့ပညာရဲ့တရားသုံးပါးပေါ်မှာမူတည်တယ်ဘယ်ပေါ်မှာမူတည်တယ်လဲ သီလရဲ့ဟုတ်ပြီအဲ့ဒီသီလသမာဓိပညာတွေကြောင့်တို့တွေမမေ့နိုင်တာဟုတ်ပြီလားမမေ့အပ်တာမမေ့ထိုက်တာဒါဖြင့်အဲ့ဒီမမေ့သေးမမေ့ထိုက်မမေ့အပ်တဲ့ကျေးဇူးရှင်ကြီးတွေတို့ပေါ်မှာဘာကျေးဇူးတွေဆောင်သွားသလဲလို့မေးရင်အဲ့ဒီသီလ သမာဓိပညာအမွေတွေပေးသွားတယ်။ဘာပေးသွားလဲ?ဘာအမွေတော့ဟဲ့?အခုဒီလိုဆက်ခံတာလို့အခုဦးဇင်းတို့တော်ကောင်းတို့တွေဒီနေရာမှာစနစ်တကျညီညီညာညာနော်။သေးသေးဝုတ်ဝတ်တတ်တတ်ရက်ရက်နဲ့ခန့်ညားထယ်ဝါလာတော့တရားပွဲကြီးကိုတော်ကောင်းတို့အခုကျင်းပလို့မရဘူးလား။ဟုတ်ပါဘူး။အေး အခုငြင်းငြင်းလေးထိုင်ပြီးတော့ညီညီညွတ်ညွတ်ထိုင်ပြီးရိုးရိုးသေးသေးနာနေတာသီလအဲ့ဒီကနေတရားတပွဲလုံးမှာဦးဇင်းပြောသမျှဟောသမျှပေးသမျှပညာတွေကိုဒီဇိုင်းမတ်မတ်ရယူနေတာကသမာဓိဟုတ်ဘူးလားအခုတို့ရောအောင်တို့တွေတရားနာနေရင်းနဲ့သီလဂုံတွေမရှိဘူးလားသမာဓိဂုံတွေရော တခါငါတို့ဘယ်လိုနေသင့်တယ်ဘယ်လိုထိုင်သင့်တယ်ဘယ်လိုဖြေသင့်တယ်အခုဦးစင်းကမေးလိုက်တော့ရှိပါတယ်ဖះမှန်ပါဖះတင်ပါဖះနဲ့ယိုယိုသေးသေးလေးလေးစားစားထိုက်ထိုက်တန်တန်မွန်မွန်မြတ်မြတ်ပူဇော်ပြီးတော့ဖြေနေတာအဲ့ဒါပညာဂုံနေပညာဆိုတာပြောတတ်ဆိုတတ်နေတတ်ထိုင်တတ်သွားတတ်လာတတ်ကြံတတ်စီတတ်အဲ့ဒါပညာပဲအဲ့တော့လောကကြီးမှာအောင်မြင်ခြင်းရင် အဓိပတိ၄ပါးရှိတယ်။သန္တာအဓိပတိသန္တာသံမယုတ်တက္ကန္တံဓမ္မနန္တံသမုဋ္ဌာနံနိစ္စရူပနံအဓိပတိပစ္စယေနပစ္စယောနမတ္တကသန္တာသန္တာအာကြည့်ရင်လည်းမအောင်တဲ့ကိစ္စမရှိဘူး။နောက်ဝီရိယအဓိပတိဝီရိယသံမယုတ်တက္ကန္တံဓမ္မနန္တံသမုဋ္ဌာနံနိစ္စရူပနံအဓိပတိပစ္စယေနပစ္စယောဒုတိယကပါလေဝီရိယဝရိယထက်တန်ရင်မအောင်မြင်တဲ့ကိစ္စ ရှိဘူးโอเคနောက်တကစိတ်တာအဓိပတိစိတ်တာသံမယုတ်တက္ကန္တံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနံနိစ္စရူပနံအဓိပတိပစ္စယေနပစ္စယောနောက်တစ်ခုကပါတဲ့စိတ်အသိအရေးကြီးတာတဲ့စိတ်ကသာဆောင်နေရင်မအောင်စရာမရှိဘူးโอเคနောက်ဆုံးကဝိမန္တာအဓိပတိဝိမန္တာသံမယုတ်တက္ကန္တံဓမ္မနံတံသမုဋ္ဌာနံနိစ္စရူပနံဝိမန္တာ အဓိပတိပစ္စယေနပစ္စယောနောက်ဆုံးဝိမန္တဆိုတာဘာလဲငြိမ်သွားပြီစန္ဒဝိရိယစိတ်တပညာတဲ့ဝိမန္တဆိုတာပညာကိုပြောတာဘာလဲလဲစန္ဒဝိရိယစိတ်တပညာပြန်ပြော တရားဘယ်နှပါးလဲ? 3ပါး။ လောကအောင်မြင်ရေးတရား
Pare pare. Kudurong no dure. Gozi gozi gobuwa go. Aumien dure pichin la jashong dure pichin. Tetan yao chin la, outan yao chin la. Yongyan dure pichin la, mimyan dure pichin la. Deja la. Go mu, go yua, go ya gua go. Outan za pichin la, tetan za pichin la. Yongyan ne, daimbi pichin la, mimyan de daimbi pichin la. Yongyan ne, yua pichin la, mimyan de yua pichin la. Oh, na la bayi dong ni lo tua dulu. You are in sampia, you are lo gong zhen dai yong ne mian bia yong pi tua dala. Apa bu? Kalau mian bia ang belum lom. Sanda. Mian bia chen ne sanda. Bian bia ang belum le. Mian bia ang atau de waria. Jauh sah ni boleh lulu. Kalau yuah seni cakap, kalau yuah tu yuah dari sentam ni aw, ni ye, tan ye, tua ye, la ye, so ni jodoh yuah ni, orang tu boleh. Tuh yuah mah seni yang mahu tu ni, aim siu, sokpian ni ni aim siu, macam ni orang. Tuh yuah long chance ni orang ni ni lo, lain ni ni ada tan sen bi yuah mah amai bong ni ni tan yang ni. ไอ้นั่นกี่โลเลยอโมเรียสกปรกนี่ทำชิวพยูพยพนี่ทำชิวอากาศยังเปลี่ยนนี่ทำชิวหามิโนยาตเทเรจีบาลาสุรมาหูเลยฉันอะไรมาหูพี่อะไรนิยโนโลเลยที่เราอยู่อาดูอยู่อาดาริอยู่อาดูอยู่อาดาริอาลุงหาโกอยู่อาดาลุขันอยู่ทาร์เรตเวที่เอ็งเว้นที่ยังเปลี่ยนนี่เองที่อยู่อาลุงอาวายเปลี่ยนไปเลย ที่เองอโมมชีเนี่ยที่ยัวลงอ่ะวันบีดออกมาอโมโมไปเลยยัวลงจุดตั้งเสียงเอโกยัวดาริอาลงดาวอยู่ทาร์เรเลยยัวยัวเนี่ยเอเนี่ยเอเอเช่นใดยัวดูยัวดาอาลงสิยงวิลูเดเดเดียวยัวมาตะโคมสิวเลยจะโบมสิวเลยใบซามสิวเลยโอ้โหที่ยัวกางบ้ากางมันเล็กขนาดยังไม่รู้เลยแต่น่าจะได้กางกางเนี่ยกางนี่เลยเชื่อละอะไรกางนี่จะกางมันไม่รู้ มาแล้วมันรู้ได้เลยยิ่งเชื่อนี่เลยยิ่งยุ่นนี่เลยเชื่อละเอ็งอะไรตัวมาเช็ดตันเนี่ยสาระทุกอย่างกูดีลุติสามเองทุกมิวกูดีลุติสามเองกูอาลงขมยารุประมาณนั้นจ้าสูงนี่แหละกะประตูเตยเตยงั้นเดี๋ยวมาปีอ่ะขมยารุขมยุทธาเนี่ยว่าละเอาตันซาว่าละกูเล็กไอ้ท่านไปรู้มาเช็ดตันทำมาเพี้ยนไหนเชื่อไหมล่ะก้าวไปจีดีมา คนที่ต้องเล่นงานหรือมาพิจารณาเรื่องนี้เช็คคำวิจารณ์ของเราว่ามาเจ้าตัวเช่นทำงานดังเสียรับใช้ยี่สงมาเรื่องนี้ป้าอ๋อคุณเชื่อใจไม่เนี่ยเอ้าเช็ดตันเนี่ยสันดาอัมมันสิบุวันนี้เช็ดตันบัวเสียอันเช็ดตันบัวพี่อันเนี่ยสิ่งที่เนี่ยไม่ยาวเนาะแต่ช่วงหลังเลยวันนี้ที่ยาวหนึ่งเดือนนั้นสั่งงานเนี่ยสิบ ดีลูกพี่เป็นยี่ตี้อะไรไล่ห้องนี่หรอเชื่อพี่ยาบ้าอุ้มลาเรามาพี่ไหนนอนเลยลงมันนี่แน่นอนเลยกว่าคนนี้ไปยาวจ้าวไม่ฮอบีเอ็นนี่หรอเลยไม่ยันไหนเสียจ้าวมือชิวกว่าลูกได้มาอัตยันชีเดียวโตไหนงานดูไหนงานอะไรอัตยันไม่ได้รู้เรื่องพวกลูกยันพี่ยาเทมยาลูกก็ล็อกกันมาอ่ะก้าวส่งชิดเดียวบูด้าส่งมาอุ้มทีนี้ที่เน็ตจะทำจอเทนเซนอะไรได้ไหม เชื่อละอาทิตย์นี้เกิดมาในลำหัวบุรุษสิ่งใดที่พี่อันนี้รู้ที่พี่อันนี้ได้สิ่งเดียวก็มีมังโทเปียไม่มีโทเปียมันก็ได้ตัวบ้าละดูได้มาได้วันสิเอ้อพี่อันนี้เลยสิรู้อะไรรู้อะไรน่าสงสารไปดูเลยพี่อันนี้เอริมาที่นี่พี่อันนี้จะเอาอย่างไง อาเซียนดามเชื่อเดือนตีลาสมารีปีนี้ต้องยังมาเป็นยังกังซองเลยตีลาสุราบาลเลยสองที่น่ะตีลาสุรา
ဘယ်သီလကိုဘယ်လိုစောင့်ထိန်ရမယ်ဆိုတာကဘသူကပြောမလဲပညာပြောမှာပေါ့ပညာမရှိဘဲနဲ့ဘယ်သီလစောင့်ထိန်တာကောင်းတယ်ဘယ်သီလစောင့်ထိန်တာမကောင်းဘူးလို့သိပါမလားဒါကြောင့်မို့သီလပရပရမာသဆိုတဲ့အကျင့်မအကျံမအလုံးမသီလမတွေရှိတယ်ဟဲ့အဲ့ဒီအမားကိုတဲ့မဘိမဘယ်သူတော့ကြားတယ်တမာတိကိုမှန်မှန်ကန်ကန်လမ်းကြောင်းဘိမရောဒါဖြင့်ဘယ်သူကောင်းဆောင်ခုနကလောကအောင်မြင်ရေးတရားဘယ်နှပါဘာလေးလဲအဲ့ဒီ၄ပါးမှလည်းဘယ်သူကောင်းဆောင်ဖြစ်မလဲအေးပညာရှိမှဆန္ဒကလည်းအမှန်ဖြစ်မယ်ဟမ်ကိုသူတော်ကောင်းတို့ကိုဆန္ဒကိုပညာနဲ့ထိန်းကြောင်းမထားနိုင်တဲ့အတွက်ငွေသမားကလည်းငွေရရင်ပြီးရောအကျင့်ပြတ်သွားတာဇာရိတ္တမန်တိုင်ပျက်စီးသွားတာအောက်တန်းစားဖြစ်သွားတာသူတို့မသိတော့ဆန္ဒအလိုလိုက်လို့ဝရိယထက်တမ်းပါတယ်ငွေသမားကလည်းငွေမရရအောင်ရှာတယ်ယာရုသမားကလည်းယာရုမရရအောင်ရှာတယ်ဘွဲတသိသမားကလည်းဘွဲမရရအောင်လုပ်တယ်ကွာခုခေတ်ဘွဲရတာလွယ်လွယ်လေးပဲဘာဘွဲလိုချင်လို့ဟမ် easy going အဲ့လိုလွယ်မှာဖောက်ပြန်တဲ့အလုပ်တွေလုပ်နေပြီဆိုကြဲကရင်ဝရိယတော့ရှိတယ်တမာဝါယမဖြစ်မလားမိစ္ဆာဝါယမဖြစ်မလားအဲ့ခုဒီနိုင်ငံကြီးတလွဲဝါယမတွေကြောင့်အောက်တန်းစားတွေဖြစ်ကုန်တာရှင်းမလားကလေးတွေပါတယ်ဒါသိအရေးကြီးတယ်အားလုံးနော်ဘဝပေါ်မှာဘဝမှာသီလသမာဓိပညာကိုအချိန်မခံမဲ့တည်ဆောက်နေရင်အဲ့ဒီဘဝအောင်မြင်မလားကြရှုံးမလားအဲ့ဒီတိုင်းပြည်အောင်မြင်မလားကြရှုံးမလားကျေနပ်သလားစိတ်မှလည်းဘယ်ဟာစိတ်ကောင်းဘယ်ဟာစိတ်မြတ်ဘယ်ဟာစိတ်မှန်ဘယ်ဟာစိတ်မားဆိုတာဘယ်သူကဆုံးဖြတ်မလဲဒါဖြင့်လောကမှာအဓိပတိကဘာလို့လဲပညာဒီနေ့လောကမှာဖျားပွင့်လာတယ်ဖျားပွင့်လာတယ်ဆိုတာမြတ်စွာဘုရားဆိုတာဘာကြောင့်ဖျားလို့ပြောလဲကြည့်တပ်ပင်ညုတညံနော်တိယံမှန်ကမကြံရအောင်လုံးဝစုံလင်အကုန်မြင်တော်မူသောမြတ်စွာဘုရားဆိုတော့အလုံးစုံကိုတိကျတဲ့ပညာရှင်ကြီးမဟုတ်ဘူးလားအဲ့တော့ပညာရှင်ကြီးကဓမ္မစကြာတရားမှာဟောလိုက်တဲ့အခါတရားဟောလို့အရှင်ကွန်တင်ညအစရှိတဲ့ဟောဒီလူသားတွေကတဦးတိသွားလိုက်တာနဲ့လောကမှာသက္ခုံဥရပါရီဉာဏ်ဏဥရပါရီသက္ခုံဥရပါရီဆိုတာအမြင်မျက်လုံးရခဲ့ပြီတဲ့ဘာမျက်လုံးလုံးဆိုတော့ဉာဏ်မျက်လုံးနဲ့ဘာမျက်လုံးဉာဏ်မျက်လုံးဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ပညာနဲ့ရှင်တဲ့မျက်လုံးနဲ့ပါရမေဉာဏ်ဏဥရပါရိပညာဥရပါရိဝိဇာဥရပါရိအလင်းရောင်နဲ့တကွအမှားမှန်အကောင်းဆုံးကိုပိုင်းခြားနိုင်တဲ့မိမောင်းကြီးထိုးပြထားတဲ့ဝိဇာအလင်းရောင်နဲ့တကွမျက်လုံးနဲ့ရှင်းလားအာလောကဥရပါရိလောကမှာအပိတ်အဖုံအတားအစီအနောက်ရှက်မရှိတော့တဲ့ပညာနဲ့ပြည့်စုံတဲ့မျက်လုံးပေါ်ခဲ့ပြီတဲ့အဲ့ဒီမျက်လုံးတက်ပေးခဲ့တဲ့ပညာပေးခဲ့လို့လောကမှာပညာပေါ်ဆောင်ခဲ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မျိုးလို့ဖျားဒါကြောင့်ဖျားဘာကြောင့်ဖျားဖြစ်လဲပညာကြောင့်ဖျားဖြစ်တယ်ရှင်းမလားသဘောပေါက်ဘူးလားဒါဖြင့်ကိုတိဆောက်တော့မယ်ဆိုရင်နံပါတ်1ကဘာအရေးကြီးဆုံးလဲအေးပညာအရေးကြီးဆုံးစိတ်ကိုထိန်းကျောင်းနိုင်တာလဲအေးဝရိယကိုလမ်းညွှန်နိုင်တာလဲဆန္ဒကိုအမှန်ဖြစ်စေတာလေဒါဖြင့်ဘယ်သူအရေးကြီးဆုံးဒါကိုဒီမှာတာမင်ကြဆရာတော်ဘုရားကြီးကတာမင်ကြတောင်ဆရာတော်ဘုရားကြီးအားဥဒိဋ္ဌပန်ဆင်လေးရဲ့ဂျပန်နိုင်ငံနဲ့မြန်မာနိုင်ငံတိုင်ယုံမှတာမင်ကြအထက်ကွယ်စာသင်ကျောင်းဖွင့်ပွဲနဲ့ဘေးအလူဒန်းသောဖိတ်ကြားလွာတဲ့ဂျပန်စာသင်ကျောင်းအတွက်တာမင်ကြဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ပညာရေးဩဝါဒတဲ့လိုက်ဆိုပညာသိပ္ပငေကဖွေးရှာပညာဆွေမျိုးအာကိုမီရှာပညာတက်ကမြတ်လာသီသာပညာစွန်း
Bhatan Shemin Jang. Osaya Jang. Langgaung Binyang. Chanda Dukha. Beda Binyang. Amyen Nisa. Sauma Binyang. Nibandu. Sangbu Da Binyang. Kong Lai Dabya, Nau Da Kau. Binyang Thipa. Ngega Pwishya. Binyang Swimyu. Aku Mishyang. Binyang Daka. Miala Dida. Binyang Swam. Potong Shimin Jang. Osaya Jang. Langgaung Binyang. Chanda Dukha. Beda Binyang. Amyen Nisa. Sangma Binyang. Nibandu. Sangbu Da Binyang. Kerali, along tu biro, sound saja boleh lebi ya, no? Ada di lingali maringku, no? Binya ada binya, binya ma ati binya ada binya, nyam binya sobi dongbang sih dek, mana bang sih? Barile, ati binya, nyam binya, jam yo. Ati binya, no? Ngegeli kerega ye, miba miaga. Tadami digu, tidak lau, ayen tempir. Leusia mitai swada, pobasriya, minepa. Piora sura au, tuada lada au, nira thinda au, sada tauda au, matemula. Ini tenda tenda ama. Atwa Allah aniye kiao, asatau aniye kiao, apyo asu lima yinci kiao, ati pinyari otte mabeula. Ati, no, belu pyo amale ati de, belu ne belu pyo amale, belu boku ne tuye belu pyo amale, belu ye kima belu pyo amale, pekala ma belu su amale, era ati. Siapa? Asatau yoga kiao. Tuido mempunyai awam, siju mempunyai awam, asi mempunyai awam, nalung yoga mempunyai awam, dah ati binya, tiye jira. Ati binya mabawa ini, ngerunga, pisalakha negai. Ayuwe nene yaudana yoga bauzong wain lah rabai. Ho, asa tau, no, ane itai, apyosu, atuala, alongzong ma, tibu le lure, tapu le lure. Ho ke lah? Ero tade, tuada lada piura sura kamaun tade, sange si tade, dah ada pinjari, no? Eri teh mama, nau songa nyam pinjare, pare? Nyam pinjare suah bale. Akaun su, ajaun ju, ama-ama, wibam pancha nainde. Nyan. Sinjin dong dia aku biar. Pau biar. Eh, ti le ti de. Tatel tatel. Sinjin dong dia masih. Lama ya obama. Ti ne yung, tan ne yung ne. Mabi de wu. Nyan si de, nyan si de soa. Nyan si de liwa. Eri ati, eri ataku. Mamang kangkang, ajo si si, atau cara dah. Siapa? Tapi apa bau dah? Adi binya, ada binya, nyam binya, bi zong biro, turau kau, kau zong kau, pima, tapi bi ne, miu ne, ya ya, bi du, bi da, tote, cibwa, cahda me, hebula. Elo, binya si ma, binya si go, miwe ma, ni mara tuwa, yeha dah semua de. Kau tahu kau masih jadi siapa ini? Lack of good leaders is poverty. Poverty sura. Kau tahu kau masih siapa ini? Kau tahu kau mati jadi pobiro siapa ini?
Not knowing to good leaders is poorer. Gong zong gong mati yin, po piro sen ye dwa me yin. Now the kuga. Gong zong gong go yan du ho ti ma chen di. Am ye a sen ye zong pi yi. Regarding good leader, ex enemies is poorest. No, go ye. Gong zong gong go yan du lo ta ma ta yin no. เสียงเยซงဖြစ်မယ်တဲ့แกခင်ဗျားတို့အတွက်ခေါင်းဆောင်အောင်ဘယ်သူလဲညင်ပြ ဦးဇင်းဒီစာလေးဘုန်းကြီးတော်ကလာပြီးတော့တေချာဖတ်တယ်လမ်းမှာအခုတရားပွဲလာဖို့လမ်းရောက်မှသူကလာပြီးတာအဲ့ဒီလှုပ်ဆမ်းမအောင်နဲ့ Okay Lack of good leader is poverty ခေါင်းဆောင်ကောင်းမရှိရင်ဆင်းရဲမယ်ဟုတ်တယ်ခင်ဗျားတို့ကြုတ်တို့အတွက်ခေါင်းဆောင်ကောင်းလိုအပ်မလိုအပ်ဟုတ် Okay ကောင်းဆောင်ကောင်းကိုမသိခြင်းသည်ပို့ပြီးဆင်းရဲတယ်ကောင်းဆောင်မယူတတ်ရင်ပို့ပြီးတော့ဆင်းရဲမယ် not knowing to good leaders is poorer ကိုဆင်းရဲသွားမယ်တဲ့ကောင်းဆောင်ကောင်းကိုယံသူလို့သတ်မှတ်ရင်တော့ပို့ပြီးတော့အဆင်းရဲဆုံးပဲတဲ့ regarding good leader is ex enemy ဆိုတာယံသူလို့သတ်မှတ်ခဲ့ရင် is poorest အဆင်းရဲဆုံးဖြစ်သွားမှာပဲတဲ့ကောင်းပြီ အဲ့ဒီဖြေကိုတည်ငါအတွင်းခင်ဗျားတို့ရှာနိုင်အောင်လို့အစဉ်ရှေ့မှာအကြာကြီးပဲပြောခဲ့တယ်ခဲတို့ခေါင်းဆောင်ဘာဖြစ်တဲ့လဲအဲနည်းနည်းရိတ်မိသွားပြီနော် တည်တတ်ရလားတည်တတ်ပါဗျာအတုမရှိအနိုင်မဲ့ပုံကိုကြီးအဲ့ဒီပုံကိုကြီးကခေါင်းဆောင်ဆိုမရှိတော့ဘူးဗျကျုပ်တို့သေးခြင်းသို့သေးဖို့ရှိတော့အခုကျုပ်တို့ခင်ဗျားတို့အတွက်မျက်မှောက်ခေါင်းဆောင်ဖြစ်တဲ့ကျေးဇူးရှင်တာမင်ကြီးတောင်ဆရာတော်ဖျားကြီးခင်ဗျားတို့ကိုနီကောင်းလမ်းမှန်နေလမ်းညွန်ပြီးတော့ဒီနေရာဒီသားသားကြီးကိုဖွင့်ပြအောင်တိုးတက်အောင်ကြီးပွားအောင်ချမ်းသာအောင်ရှေ့ဆောင်လမ
aku tu mesti tahu. Kalau bannya sebiji di mana? Dah be. Kalau gangsang so yang pogo nak lain ni dek dek, ho pogo di pogo mah langsung ni dek dek, di ni kemarin lang biao ni. Siapa? Pogo mini amala, kau bayi pinya siang lu amala. Hai mah, pinya tiba, gue ngega puja, pinya suemiu agom ida, pinya ha kau suemiu beri. Kau tu, time me, ni nawa ni nawa, loka dan ni gua insan be, loka biasa nara gua pesen be, enak balik. Pinya, pinya takka miala di da, loka miya tu deh miya tu aku sura, pinya dek pinya si pinya mah, pinya sun potong saja, pinya asuan tadi temye deh luha, adon saja tu aku boleh kena ni, siapa? Di dua sema biar biar mana nak biar orang gang gang so hulu lulu di lulu lulu hua ma biar ye ralu lulu dia ma biar ye ralu lulu di ne di hujau di jau era pinya meri mulu gong jau ni tu mungkin lah hoba kiri apa jau betul apa jau bang apa jau le kau pinya kau yau ni cina sema biar ye le dah biar ye lah bawa ngadi lu biar ngada lu biar cina. Tak boleh bawa tu lah. Kau kemarin jauh siapa lu lah? Mana u dah kau jauh tu? Mana u dah biar lah? Abah lu jauh ni tu. Pinya meri, adui kau me, adi me, adam me,
Maluda, Maganda, Mabiora, Masora, Matida, Majanda. Tu orang bumi buat hanya gojaun, eh? Tua bala, tapi bah kau dong thamale, eh? Kau dia awal ni lay hor ni tu, ada, ada hor ni lulu, balu bayi ni tu, ni lo pinjam bayi ni lo, ni lo pinjam dah tuan, tu lo lo cian lo lo miarau, siapa lah? Tung bayi bayi kat dalam lo jangan ni makaliri miarai balu, si naga lungeri, hmm? Betul kau dong thamale? Cina ke lah? Tapi apa udah lah? Pinya sendam mema, bawa sendam le, loka sendam le, lumio sendam le, cina dah lah. Chanda duka beda pinya le, oh, pinya dah macam chanda mana? Pinya masih? Chanda ya mana? Oh saya jauh langgang pinya siwa syain le balu. Pinya lure, laman kaman syadapu, kuri ma widma loba dabari budu de de ngade ma biyo konde cincin le tisamsi, eh? Puasa cincin le tisamsi, pinya meri lulu ni jaro widma loba ne, amya cisa jene tu, belum ma yesi matiu, toba la, gunaikan ganen yang gua lude, udah lu. Oh, lomeng ni ni nasi jo, ni tau nasi jo agri ya komuni cawui tu mereka, ten nasi ya komuni cawan lah. Di bawah gua me, hoba gua kau dari ya. Ma beri gua je ni, tanjung cawya tercaw. Okey, yang siapa me? Lain siapa kau dari ni? Yang lain lah, yang lain ni. Padahal mereka kau boleh darab pebe, nara kau jaga gapin. Balu salu miao. Siapa? Hoba ada sena, wala di bawah ada kau yang aje ni, pelulu yang mana? Dekah hoba kah biar eh, di negara mah balik lu ane le, akang zul dulu piang lu bui me, kau nama lu cium la, ini dia disini kah orang lu bui de, piannya meri yang wala lu jalan, dah time pi lom pi si dua, nale lah, tapi balu lu, ini ciri mah piannya me, dekah mah piah pun la de sura, piannya boleh. Siapa? Akang su cangju mama ngu wiban panca pime pinya. Tanya, jadi sih siapa piye sa somari tikong pinya tibang ega puisha pinya suimu aku misha pinya gu suimu lu aku bu sharhare pinya daga miala dida pinya som potong si minja. Usaha jauh langgang binya, ho. Usaha jenle, langgang lama ngoh berdua bimar. Binya bimar, chanda duka beda binya, ho. Chanda duka ubi ni nala berdua. Binya we, binya si ma chanda dada ni nene. Dini, betul. Amerika ni ngaji jauh. Niya rale ijan le tua, lara le ijan le sah tau rale ijan le kudu. Pama ane mesti sah tau le ane kini dek kau lunga. Pinya dadi BB siman sahaja dua lor, sahaja ane itu, dua lah le ane yakin, abiyo sulle ane yakin. Turun dengan mau ni dekari high speed aje, tenai main tiada jono mau ni dek, pan ane emam siu esi aje, sini kan ane dua ni dek ubi, pinya sini mau ni dek ubi, dua balah, jio jina dek lah, ngaze pinya ngaze jo. Bahasa, bahasa peso, bahasa yang bahasa sama masih, ni yang lain dah. Kau kemarau di mana anak di negara itu gaya macam ini. Bayam berat time ni, bayu tu ka, wayung tu nga. Bahasa peso, lupa mana, ejan ni, longjong ni, lupa ni deh. Pinya meri, ocho ni deh time ni. Cina, ngah hari gaya macam ni, wan ni deh, aku ni bau, ngah leh ngah sejauh tu abi, no. Tidak nyinja mama di dalamnya. Maksud, pinya meri juga pinya lo. Siapa? Longjong ye belu lo amal kuri kuri ni pasti dewu tenaji kai mi gay dar hamal longjong ni lo teni dek. Kuri bukan dewu. Siapa? Tawa apa tu la? Eh, orang ngapio orang makan apa?
chana dukha bina na bale. Jinya, amyera sao shao bima le. Jinya bale, siya roi biyo laida, kong laida bia. Now so, neibando saungbo tap jinya. Bale? Adi binya ada binya nya binya ne bi zong bi ro tu ro gong gong zong gong phit ma dai bi bi ne ne myu ne ya ywa bi du bi da to de ji bwa chan da dukkha bi zong me gong zong go ma myin yin gong zong ma shi yin sin ye me gong zong go ma ti yin po sin ye me gong zong go yan du lo tat ma tha yin po bi ro sin ye zong phit lai me de aku khmyar lo a binya tin mu go twon song ni ja de Pinya yigu, now ni ni jare suye. Sin ye dre? Sin ye li me. How will I? Kao mi. Ero, uzin no dre. Yadama ne ba de video shin ji ye. No? Luri ye sin ta ha. Padu jang kwe bia dwara. Pinya jang. Ba jang? Labi eri pinya ma. Uzin no dro gong no dre. No? A sin tong zin shi ba re. Pinya da. Pinya shi, pinya shin, lebe bena sin. Tika, pinya ta, now, now, ero shi uzo pinya ta on te yame. Balo me? Ta on te yame, ero ten se ya, mien se ya, cha se ya. Chong te ma ma hovu. Ho chong di chong te ma, ho teka do di teka do te ma pinya ma hovu. Balam mama masih benar siwa ye pinya dalo jiwa ni dalu dia masih ulah. Benar dah mama awamu, era di kamu hubu, era biasa malu. Tunggu ya awam belu siam le, loka lema tugu luri yongji musi awam belu tisam le sura pinya tu dade. Bejau mana dade siam malu. Siapa? Tahu apa dada? Jauh ada lah, boleh maju kami ia teh muiyan ni dekau ni masih ulah. Eh, era boleh maju kami ni dekau pinya dada lah. Hey, mana lemba go pinjat dah cendera toke dah mereka, eh? Lemba down down je ni lah ludiya go. Nalai bayi nong ni so, sofia mana lugu apa pinjat mana dah lemba down je dah bawa, tuan lemba go pinjat cendera u. Siapa? Tepat apa tu lah? Nalai lah. Eh, ada soal lemba go pinjat cendera, lemba go xiao gu ejar, lemba di lor tepung itu ada apa? Cina deh no? Eh, lor. Tak awam tengah ni, no? Tengah ni biru letak ni ni, mien biru, cah biru, aku lek kamera tu balalu cah. Tengah la tengah, tengah la nara sura baru tau. Dah be, udah la di pelin mawar ni balu down si yang show biru ni lek sura. Pelin mawar tim te biru pure aku, kamera tu tengah biru lo di dia dek hora. Siapa la? Tade. Ten lo dade, mien lo dade, cha lo dade. Ten siya, mien siya, cha siya. Okay. Eri dade, pinya da. Eri dade, pinya go. Tu niya ne tu anwen gwenja atong cha dade lua pinya si. Oh. Dade, pinya go atong cha ma? Pinya si. Tachua sabi jangan ni nasa ang dade. Padade, madade, lila dade. Sekarang biola macam apa? Hmm? Tua pinya ada deh biola apa udah surat? Surat sempi awam biola kerja deh babi nyama macam biola ni. Sapa dah dah bersih? Saya dah dah bersih. Siapa? Sada deh surat he makuk saga ye dah dah sih deh, pada dah sih deh. Eh? Tua apa dah? Cio cina dah? Aye apa ada binya? Amye dan dulu lila, era sabet dam binya muda tu. Sada yang ne binya dapat siapa mau? Siapa? Eri sara binya u condong biru kubu ama tu ne ane tu. Apio soda, atuala da, sadau da, ane cai da, ajansi da, lokai da. Eri da dehu bin biru tongcha ma binya si. Tada re binya u bin tongda ma. Pinya si, siapa la? Ari tahu ne pinya aku, a joshi zon, a kang zon, lan zon yang aw. Yesau ne ne luma pinya si, hebat la.
Jina bila. Pinya tanda yang nabi mula. Eh, aku ni nanti nanti ni. No, kali ni lecang tarap. Pinya tanda tanda tu ubah nanti awal lepas ni jinira. No, kena tanda yang bila, syaitan yang bila, seran yang bila. Kau dah tami ane time mada dah, atau alam mada dah, abiyosu mada dah, terus mesti. Jauh nanti ni lah. Tapi kalau jauh nabi ayam buah tu, dua buah, dua jauh. Tapi ni kali jauh tarap balu puru. Di luar itu jauh lagi. Kau cerabu kau melayan naik musuh. Babi nyama macam lo. Siapa? Siapa aku kekak? Siapa yang aku suka dia? Siapa yang aku suka dia? Minta demi pinjam macam lo. Kau mah lonjong ya? Siapa yang ayuh ya? Tu yang itu kali dah mah lima cawat dah. Lima so mau dah. Cawat so tain dah. Macam kalian lantau. Eh? Doa bala. Eh, lau biasa mah, dah melau soye. Menurut cawan ni, tinggi sesi kong kami tak ngah, ah, allum so. Pony ni tu lulus agama biasa, lulus kau yau lulus agama biasa. Mana dah nong surah boya bibi dia lama jadi kaga. Cawan siapa orang bah di? Biar pony ni agama biasa, ulah bah boya ni, memang benang agama jila. Jijel lau. Tua bala, oh bala jah lumiu jah ini dia, dua dua, lagu lagi siapa, ha? Oh bala jah ini dia siapa le? Di jauh saya bapa bapa mama tiu le, jadi itu. Tua bala, siapa jenah tu lah? Tua dah aku kongjung ni dia tu kau tu. Bala iya tak kulau tu yang bukan le, tu kau tu pinjat dah cek. Tak itu dia rasa, lalu subjek itu kuatam. Ngada dia lah, apa daru bida punya. Daru bida orang kau ambil dahulu, wasa kemalau dan. Boleh lembat orang bida, apa jangan bilu bilu dahulu. Tua bala. Ada orang kalau ti bilu biar lu yala. Miahu. Kuli lah budaya pada yang itu ku. Ti jalan ni, kuku kuku. Ada orang kalau ti bici ni. Lu anda ni la, loga mana boleh ni be? Siapa? Tapi apa bau tu la? Kita ni pinjada, pinjasi, pinjasin. Cina deh no? Kita ni pinjasin dan kue tua bong lego. Di ni alam tu emam itu aw. Maya mangli surat dia hom. Baik. Kita biar ku kuna ya kue ni dia kau ni aku masak biar. Oh, tu bah, tu bah, ni baru. Tanah ini tu bersih, hodah bah, ngah doa umah umah miawariu, no? Leh hobi. Alo, badi ya home. Oh, dah jadi dia umlo kongdan, no? Ngah leh tene, di lobi lah ino sembuh doa mabe, no? Miasa miasa ing koro miaji si zengalaga, no? Tawo ti bima, bemale. Lawi di bima, tengah ya bogo ini naya bolo, mian ini biar ini mabih nai lo, naya boleh biar me, na? Anada pun itu teji ye, wiza ka jauh maji ye si, pare pare. Elah di tawat di bima, si de luu ye tan kona se si de, kalau si de, sama ro kona giri bogo, na? Elah tan kona se, eri bima ni de. Ari mewah, amatan tenshar ya pogo ini yau, anarabing tetehi ye, wida ka jauh maji ye, anarabing yang le jauh naga be, wida ka galai jauh ma. Ari wida ka ne anarabing ha tru ema, nesin tangga natau sunsar, belau. Nenu ensu ini nenu, kulinga sebarang. Yekan lau niya. No? Dodri kanjamajin kuwabu. Tila. No? Eri bogo jiri uzen saapadain liza re taru khor. Uzen chao ma tanga tatao sumpe kachine toro khe khe loa. Tanga te ya lao soyen go nai neyao toro lumba. Oh, ngaru miya bongkan ne lai.
Anarabe nyoga ne zin ka nira balao. Natao at least era anezo. Anezo ndanga natao durosima. Kilana namajana ngaya aganu ede ngaya. No? Nisaba amye alukana ngaya. Hogala? Anyone ma kayi dwa de the side dwa nire pia dwa pia la yahanga ngaya. Ni dangana natao. Dabin Tawati Muga, the child of the Tiri, the jewelry about when the child of Boguri, Minzo Yazariga Songa Chene, Alu Lochene, Mingla Buello Chene, Babuello Lu, Drone Yau, Deo Yau Bama, Simbi. Hope we know Babinozro, Drone Yauga. Papuelo lo Mamangangan Lanyo nine Usau nine Pasido Pinya, da Pasido Miaso Pia Mushi de Tangari Pimeswil, Miaso Piau Pelunia Tangin, Penia Mania Chayame Pelu Kimune Buzuame, Pelu Satam Yusiziam. Bello, those home you, me, where those are wood. Second, Ludame, Gong Gong Yi Ti. Miazo Piaja Lion, Shindari Bodra, Balayan Benia, Shima, Boglan, Balayan Benia, Leway, and Lea, and so on, Lagatarabu. At the deep Bogo Yi de Benia, Ega Dawagaga, Benia, Mahadawaga, Benia. Tito Seaman can't wear any yama, Amadan Junction. Tito. ตรุ่มไม่ป่ายเลยป่วยไม่สิวเลยบาเร่บะลောက်ที่ပြောတယ်လဲဆိုတော့တန်ဃာဘလောက်ပင်ပြီးဆုံးကဆုံးကဒီပုဂ္ဂိုလ်ကြီးနှစ်ယောက်မစီမှန်ရင်အဲ့ဒီပွဲဟာအလူမမြောက်တယ်လို့ပဲရှင်းမလားဘာကြောင့်ဘာကွာနေတော့တခြားတဲ့လူတွေနဲ့သူတို့နဲ့ဘာကွာတော့အဲ့တော့ဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ယောက်ကဘယ်လိုပုဂ္ဂိုလ်တွေလဲဆိုတော့ วิสาขาเจ้ามาเยอะแหละ9เนี่ยตมิกตอฏฐาปันตีฐานบาตีฐานเลยตอฏฐาปันตีเลยဆိုတာကตอฏฐาปัตติเมปัญญาตอฏฐาปัตติโพปัญญาเปลี่ยนပြောตอฏฐาปันตีเนี่ยไอ้ปัญญาบาโหပြောล่ะ တောတာပံဆိုတာမှတ်တာခင်ဗျားတို့ကလွယ်လွယ်လေးမှတ်တယ်တောတာပံဆိုတာသစ္စာ၄ပါးကိုပိုင်းခြားပြီးသိသွားပြီအောက်ထစ်ဆုံးဒုက္ခသစ္စာကိုဒုက္ခသစ္စာမှပိုင်းခြားပြီးသိသွားပြီသမုဒိယသစ္စာကိုသမုဒိယသစ္စာပယ်နိုင်သွားပြီဟောပယ်ရမယ်ကိစ္စပယ်နိုင်သွားပြီမေဃသစ္စာကိုမေဃသစ္စာပွားမရရမှသိသွားပြီနိရောဓသစ္စာကိုလည်းမျက်မှောက်ပြုပြီးပြီဘာမှမဟုတ်ဘူး ရှင်းလားအဲ့တော့လောကုတ္တရာဉာဏ်ကြီးတောင်ပြည့်စုံပြီးပြီဆိုတော့လောကီရေးရမှာလဲဘာဖြစ်လို့ပြည့်စုံတဲ့အသိဉာဏ်ရှိတယ်ဘုရားပေါ်မှာအကျွေးမဲ့ယုံကြည်မှုတရားပေါ်မှာအကျွေးမဲ့ယုံကြည်မှုသံဃာပေါ်မှာအကျွေးမဲ့ယုံကြည်မှုဗုဒ္ဓဝေယဝဆဓမ္မဝေယဝဆသံဃာဝေယဝဆနိုင်နိုင်နင်းနင်းကျွမ်းကျွမ်းကျင်ကျင်ပိုင်ပိုင်နိုင်နိုင်ထူးထူးချွန်ချွန်လုံနိုင်ဘာဖြစ်လို့ပညာရှင်နေဖ
ตัดดาวตู้ด้วยตรงชาดาลุปัญญาสีเนี่ยปัญญาสีบีบีตัดดาบันสุเรตัดดาบันดีเมตัดดาบันดีผู้มียาวละเอ้คุณกูมียาวเลยพูดได้ยังที่ยาวเลยบลาวนาบูนาบูคุณอุเซนุบ่าวเองอุเซนุปิรกาต้องบ่งกูเจงเจงเข้าเข้าข้ากับพับบีบับแต่เด็กโตโตกูกูได้ไม่ยังผู้ยังยาวบลาวนายเดียอุเซนุปัญญาสีลุบยาวลุ ไม่ยาวูเขมียาโรเลตยาเรบลาวนาทาโลดูขาดเตสาเรบลาวตีตีเนาะคุณเขมียาโรเตะบาร์เรขานาบันนะบ้าอ๋อตีเตะอะไรบ่เมียอะไรมาเมียอุล่ะไอ้มาเมียเรขานาดีโกบายอะไรมาบายอุล่ะบาดเตสาโรปีนี้อาจารย์เดินยี่เว่ทูบยอดยามลูก
哎，买铺也不啦，别伢们修，得得得得，古板们修，好不古的古板修，修的偏，老家古修少奶奶，老娘奶奶打地嘞，修的了别伢新，都是要别伢的 flow， 喏，是新的嘞，阿罗，外面的嘞，多宝贝啦。别人的别人先先不啦，哎，别人先先的说了，多么白眼，比，哎你妈，提着多少啊？爷爷爷爷来来玩了，爷爷来来玩了，爷说了，保险干先撇掉，都哎妈，西马没路，看过没路，喏，啊弟弟多啊，有钱啊，有钱了，拿着白银来，拿着白银嘛，都要赌，喏，那时候赌。现在好的要看机，弟弟要看机，然后谁家家来留看？然后说都得米嘞，都么拿，不对嘞？哎，都么拿得米嘞个？啊，路里我西门看过我过山表查，好不来？为啥看叫我妈爷了？弟弟们打得米嘞，越要打得米嘞看，米嘞越要米嘞看，你路过着来查家了。你老公子嘞，他比着表叔家着，你拿着本业、台机业、他没都没拿，都没拿，他没嘞。当俺为啥我说当俺那厂给啥物？奶奶奶奶，西门看过奶奶，阿陪老的，可没着伊啊，陪阿叫我啰啰啦啦端奶奶，阿路外的来比着嘛，西门陪奶奶，上月陪奶奶，好个啦。哎，他没嘞呀嘞，当俺为啥我说我奶奶奶奶怕给给着月嫂奶奶不顾嘞？俺们在阿古尔，麻烦嘞，阿古尔，怕跟吃呀嫩嘞，吃呀米嘞，记着，俺那边伢落下他，来买点内脏喽，阿江对呀里个扒拉喽，他没撇的都没拿个，怕跟你讲嘛那东西的嘞，都个没讲嘛麻撇了。把皮拉来，阿拉们那么讲皮拉来，看见了皮被卖，可卖着过。阿那些皮多嘛，说了都大王压他了。你们搞你的，家个的，奶奶奶奶西门比你的都皮，你们皮，对不对？干阿了的，为了那个边产子的边产拉皮着，闹手，地缸帮来，地缸你钱要了。要来了嘛？咱们那个都要出现在别人表里，我可没着白要你嘞，可没着白路费没断你嘞。哎，你那个没赚那尿布，没得跟阿屁股对劲嘞，我阿屁股靠比较哦。说了，阿拿着本的天机股，阿路费的苦啊你来靠啊，好比喏，这天机也白断了。路外嘛，多阿比多罗巴；路外嘛，多阿比西曼国给上月背的，免说偏路过十个点不会。然后出的偏，免说偏过边路，偏过来专门不会顺，那这边路啊，人要啊。为了看偏偏，那这边偏偏人要为了西曼看过呀，他看这里你要弄多啊。然后阿里外嘛，西曼那种哪个拉靠的？谁去？哎，巴罗，他没都没哪个，阿靠路来路，巴偏路来过，哎嘛巴偏路来。都是没你们讲的，都没的，喏，哎，他妈没好物，他提起，你们讲的啦，假币，他提起是深夜嘛，收入，那些些嘛，收入都没标了，啊，苦了都没看那那物车嘛呀，他提耶，哎，他今年苦多钱呢？他提起个靠背嘛，路标路，哦哦哦，收不着，咪咪高山，咪咪高坡，差嘞，他没说了，吃不啦？没吃不啦？吃大包，但不差大包，哎着。要说比较困难，比如都不拿西呀多，都不拿西要多的，他们那些也比较累的，也他妈不累。要的所以没陪老的路啊，谁不路？他们不路偏大嘞。说了话把表了说了，忙累把表了累，把嘞把嘞。不多啊喽。
Tamiya, Baduro. A pew, Jidan Yaida. No? A pain at the me, Dilu Biosiala. Biosinla. Loga, what the Yaya, Biosinla. Mabiosinuno. Mabiosin, Zaga. Tamilo delu, I believe you like. What? A pig a sepulu, the me. The loop shed down at the me, eh? A pile mabio. No? What? Eaboma, think I'm only pinny, we don't drop short on him. The loop here, I let the me, Zura. Babian Bureau. Mounly Babura, lady. Zura, the tea, sepul, huh? Don't come, eh? A pill, mounly lonely. No? Tamiye, no? Balu ke yang chau jari pioni dah le? Apa le? Hoke lai. Kau tamiya kau kau mahu mamanya segari pioni bisu seibu malam bula. Pura bo apa le udah nara bayi tadi ya tadi seibu tuan. Tami pernah piora dong. Apa le? Apa? Balu ke yang kau nari piora dong. Mau le de mama mayau mau. ว่าเลยว่าเลยมามาก็ยังชอบจะพยอนนี่ละมาพูดเลยขอบีอ่ะพยอนลีโซลีฮึพยอนลีโซลีมันลีนี่ได้ก่อนที่ว่าเลยเนาะเฮ้ยทำไมอภิลีเป็นลูกพี่นี่ละเลยทำไมเนี่ย อ๋องาตมีโหดาวิยาวะสะธรรมวิยาวะสะตังกาวิยาวะสะนี่ลงนี่ภิรกเวตมีหาเจ้านี่แหละเทมาเยงาตมีเจ้านี่ล่ะลาเตบุมองนี่มัมมาไม่เจ้าป่าวบาเรเปดุขะเวเปียเนาะเตียก้องเซนบาเรมาเยขอเปีย ก็ไปดูเลยไปดูอภัยเนี่ยทำไมอภัยเนี่ยทำไมอยู่มาอย่ามองลิฟท์เนี่ยไปดูรู้จักฮึที่กันนี่ตัวเบ้ตัวจริงเนี่ยสุดตัวขวานอภัยเอาออกมาลูซี่มันกังวลเนี่ยนี่มีสวาพยาเจ้ามันมีดอลลาร์เอาเด้อเนาะยาวๆเช่นมีเนี่ยทำไมไปรู้พิจารณาเลยมันไม่รู้ละ มีเด้อบารู้สติมามันตีเบ้นี่มันก้าวหนีได้มันตีอยู่แล้วเราเต้นตามเช่นเนี่ยตัวมันตีอย่างก้าวหน้าบ่ยูจงมีอาพี่พี่พี่อะไรแต่ไม่เอ๋ไปเลยมองลีบ้าพี่อะไรเขาไปเนาะสรุปไปเลิกได้หรือเต้นสิบปุ๊บตัวไปอ๋อไปกูก็ยังชอบใช้เนี่ยชอบพี่อะไรเนี่ยแต่ไม่เอ๋ก็ยังกันนั่นนี่พี่นี่ด่าละไปลุกพี่ด่าเลยแต่ไม่เอ๋ไปเลยมองลีมามา ไม่ยอมมาบูยังไม่ยอมตัวตัวเราตมีกะตัวตัวเราดาริมาท่านเนาะเด็กข้าเอ๋ลูกพี่อย่างนี้พี่เจ้าตีสิบปุ๊บตัวไปอ๋อตมีเอ๋เด็กงาตมีพยายามวิยาวัสดมาเตียวิยาวัสดังงาวิยาวัสดเลวพี่เจ้าเป็นเนี่ยตีกันนี่จะมาเกี่ยวชาวจารีพี่นี่นะตมีเจ้าเนี่ยลุลาตมีเอ๋มาเลย เนี่ยองค์ที่ชาบิโอมองลีมามาไม่เจ้าป่าวอย่าบิโอเอ้ยพี่พี่ส่งตรงพี่พี่ส่งด่าได้ยี่จีเลยเนาะพระธรรมะไม่ก้อนเนาะตบีไปลบชิดด่าเลยมองลีบาบิโอร่าลีโอ้ทุกข์ข่าวเอ้ยตีกันนี่ก็ยังชาวจารีชาวบิโอในงานตบีอะไรก็ยังชาวจารีเนี่ยแค่บาบีมองลีมามาไม่ยอมมาบูเนาะ ผู้สกุลตัวตมีอยู่เลยมาอีจ้าสีองเต็มไปทั้งนั้นเอ็มดามาตัดตีน่าเลยตมีถ้าจะบูราวิยาวัสดมาวิยาวัสดังาวิยาวัสดเสียชั่งเลยชาอัมทาวละอัทาเรนิยารายมาในเน้นเน้นไปไปในในมันกังกังกาวสาวในเนื้อสาวในเนื้อตมีไปลบเสียด่าเลยยูจงมีอาพิบิดตมีได้เจ้าหนีลานตมีเย่อะไร The T.
ยูจงมียามเช่ไม่ยิ้มเสียนั่งหัวดีตรงก็ไม่เปลี่ยนนั่งเนี่ยตีตัวดีตรงก็ไม่มีไรเด็ดแต่ปีเดียวสูงลิบบ่ตัวบาลเนาะเอ้ยเหรอแต่ที่นี่ก็เลยตามมันบุกรมหุบปฏิบิดาต่อตาบันปฏิบิดา ตอนนั้นที่พี่จ้าตอนนั้นที่พี่จ้าสุดาเด็กที่เนี่ยวิจิกิสาสุดาเป็นยาวสินเนี่ยอากุตุกันเนี่ยกงเพียพี่จ้าตัวเดียวล้อบ้ากงมาละตัวเดียวโมหะมากงได้อยู่มากงได้หรอตัวตัวมีบาปเยอะเลยสุดาตัวมันตีเช่นนั้นเอ้าตัวฮะตัวมีเยอะเช่นเนี่ยสุโลยันได้ไปกูตีเดล่ะมาตีละโมหะมาจ้าไอ้โมหะเอาไปบาคอร์ อาวิสาลูกคอร์โมหะอุเบบาคอร์อาวิสาไม่ดิวแต่มีด้วยแต่ส่วนใหญ่ตัวเนี่ยมีอีกเจ้าเจ้าจ้าบ้าเลยจอดาบ้าเพลย์มีอีกจ้าระจอดาแต่มีเลยเสียสูบีดอกชิดเด็กแค่ไหนสิ่งก็ไม่ชิวละเอร่างะลอบะแต่มีชิดด่างะลอบะส่วนใหญ่ตัวร่างะจอดา จุ้ยวิดวาระก็โมหะงานตมีดอกอภิสูรละจีเอ้ตีจินซูตีตัวไปบาลีบาลีตีจินซูสวนบาบิโอละแกนี่โน่ตีจินงงตีจินละตีจินซูตีจิน เดี๋ยวมันไม่ตีไม่รู้บาลละเอ้ยไอ้เราจูบีเราซีเซนท้าวลูกอ่ะมันรู้อ่ะไอ้เราตีซูเนี่ยตีจันละตีกางตีจันละแต่ไม่ตีซูสุดาบาลเลยเพราะว่าจะคุยเส้นดังกับบ้านได้ไหมเออลาวีนะ ตีละตมารีปีญญาปนัสสิงชิโรเดียบันนบารุเอ้อตีจินซูสุระตีละตมารีปีญญามาป่าไปเนี่ยตีตัวเราบ้าเลยตีจินซูตีละตมารีปีญญาเนี่ยตีอะไรตีจิงก้าวเข้ากันละตัวโตลูไรตีมามาเจ้ากูละเจ้าดีตีมาเจ้า ตีเรื่องข่าวตีจินซูตีจินละตีจินงงตีจินละโอเคตีมาแล้วเจ้าเด้ตีจินซูตีมาเลยเจ้าเด้พอบีตีจินซูมาตีจินยังเป็นลมเอ้อเรื่องอะไรเดี๋ยวไปถึงการมาเรื่องมาเลเซียจะกาชีอันนี้จำมาอันนี้ไม่ยัง อันนี้กาวเนาะทำไมตีเนี่ยหนียี่มาไปหาอีจีปะอัตีเนี่ยอันนี้อันนี้ได้ยินอันนี้ไม่ยินอันนี้กาวเนาะประตูว่าเย็นเนาะทำไมเขาไม่รู้บ้าเย็นลิจิอ่ะมั้งเอ๊ เออเนี่ยเนาะเขามีอะไรว่าในเจนตุลูในวิธีเรามาเก้าเจนตุลูยามละเจนนั่นละทำไมตีกันนี่มาบัวมาละอะคุยยี่ดีจีเลี้ยงมาละจีดีมาตัวมันน่ะตั้มีกะอะเพี้ยวตีกันนี่จ้วยเจนเนี่ยเต้ตังขอใครน่ะเวทนาพี่นี่ละบ้ามันเบี้ยวอะเพี้ยวตีเราไม่ตุกตุตีเลยตีเลยเชิงจามาเชิงมีอะเพี้ยวขอไปจ้าว่าขอใคร ยาวเลยลายอ๋อหัวใส่บุบิเมียเฮ้ยทำไมไม่รู้พี่ด่าเลยพี่เลยไม่ตีอย่าบาลาเด็กเงี้ยหรอกเพื่อเชิงอาพี่นี่ด่าเลยนี่รู้งานมาเบี้ยวจะอู้สุดหรอหัวจะคนเลยมองเลยบาเบี้ยวนี่ด่าเลยตีเดี๋ยวหัวบาเบี้ยวนี่ตีได้ปะเนาะบาเบี้ยวนี่ด่าเลยสุดได้ไหมที่อาบกัวน้าไม่ได้บุแต่มีบาเบี้ยวนี่ได้ไหมตีเฮ้ยทำไมอาพี่เลยอาพี่ลาลาเป็นเด็กยังชอบชาติเบี้ยวนี่ด่าเลยมองเลยมาไม่ยอมมาอู้เลย
ဟုတ်ပြီနော်မောင်လေးမမမရောက်ပါဘူးတဲ့အော်ဒုက္ခပဲငါသမီးတော့တေကန်ဒီမှာကြောက်နေတယ်ထင်ပါမောင်လေးမမမကြောက်ပါဘူးဒီစကားပြောပြီးသေးရရှင်းတယ်နော်အဲ့ဒီမှာအနာရပိန်တထေးကြီးကယူချုံမရဖြစ်ပြီးတော့ချုံမချန်ငူ စာပနပြီးအောင်စီစဉ်တို့ထုံးစံတိုင်းမှာတို့ဒေသမှာဒါနေချင်းစီစဉ်တယ်စီစဉ်အားလုံးမြေချတင်ကြိုင်ပို့ပြီးတော့မှဖျားရှင်ရဲ့ကြောင်းတော်ကိုမျက်ရည်ဆက်လက်နဲ့သွားငိုကြီးချက်မှနဲ့သွားဟုတ်ပြီနော်လောဘဒေါသမောဟမကုန်သေးတော့လောဘဒေါသမောဟရဲ့ဒဏ်ချက်အတိုင်းသူ့မှာတောကပရိဒီဝါတွေမဖြစ်ဘူးလားဖြစ်တယ် မြတ်စွာဘုရားကကြောင်းတော်ရောက်လာတော့စောင့်နေတယ်သိတယ်အနာတပိန်လာမယ်ဆိုတာတကကြီးဂဟပတိတကြွယ်ကြီးကြောင်းတကကြီးဘယ်နဲ့မျက်နာလဲမကောင်းပါလားဘာတွေဖြစ်လာသတို့မျက်ရည်လေးတုတ်ရှင်ဘုရားဝမ်းနေလုံးလို့ပါဘုရားဘာအတွက်ဝမ်းနေနေတာလဲတကကြီးတပိတော့အိမ်မှာတပိတော့ကိုစား ကိုယ်စားလွှဲထားတဲ့သမီးလေးသူ့မနာဒီနေ့ဆုံးတယ်ဗျ။ဩဒာမြန်တကကြီးရဲ့တပ္ပိသင်္ခါရနိစ္စလောကမှာမသိမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တကကြီးသောတာပန်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးပဲတဲ့သင်္ခါရတရားအနိစ္စသတ္တဝါတိုင်းသင်္ခါရတရားတွေပျက်စီးတာထုံးစံသိမဲ့လူမျိုးတွေကြီးပဲအကုန်သိတာတကကြီးကကိုယ်သမီးကြမှာဘာလို့ထူဝါနေနေတာလဲ။ တော်တော်ပန်ဆိုတာငါ့ကိုငါ့ဟာမရှိတော့ဘူးเนาะသို့တော်เนาะလောဘဒေါသမောဟတန်ရုံးစင်ကလေးတွေကရှိနေသေးတော့ငိုမိတယ်အရှင်ဘုရားတဲ့သေလို့ဝမ်းနေတာမဟုတ်ပါဘူးဘာလဲဗါလဲဝမ်းနေခြင်းမှာအကြောင်းမျိုးမျိုးရှိတယ်เนาะเนาะပညာမဲ့တွေကတော့သေမှာစိုးရင်းနေမသေးသေးခြင်းဘူး သေးသွားလို့နှမျောတယ်သေသွားလို့ဝမ်းနေတယ်မလာဘူးလားလာတယ်ခုဒီမှာသောတာပန်ပညာရှိတဲ့လူကသေလို့ဝမ်းနေတာမဟုတ်ဘူးတဲ့ဒါဖြင့်တခါကြီးကဘာလို့ဝမ်းနေတာလဲရှင်ဖျားရဲ့တမိကသေကန်နိဂေယောင်ချောက်ချားတွေရှောက်ပြောသွားလို့တမိတော့ဓတိမကောင်းနိုင်ဘူးအရှင်ဖျားတဲ့ဗုဒ္ဓဝေယဝဆဓမ္မဝေယဝဆသံဃဝေယဝဆလုံနေတဲ့ အရှင်ဘုရားရဲ့သမီးတော်လမ်းရမကောင်းနိုင်ဘူးဒါကြောင့်တပည့်တော်ဝမ်းနေနေတာနေပါဦးတကကြီးရဲ့တကကြီးသမီးကဘာတွေပြောသွားလို့တော့အရှင်ဘုရားတပည့်တော်ကိုအရှင်ဘုရားနေလေကဘယ်အိမ်မှာဆွန်းစားအလူပွဲလုပ်တဲ့အချိန်တပည့်တော်စီမံနေတော့ရှင်ဘုရားနာတောင်းပါမိပြန်သွားတာလေအရှင်ဘုရားအေးဟုတ်ပြီအဲ့ဒါသမီးကနေမကောင်းလို့ဆိုပြီးအသေးတံဖြစ်နေလို့ခေါ်ခိုင်းလိုက်တာအရှင်ဘုရားတပည့်တော်တပည့်တော်အိမ်ကိ
lah, file mesti ya balas. So so aja, mau biarulah, bahmi jalan lah, lalu semu kujaulah, banyak biar ni lo. Mau leh bah biar lah, lalu biar. Baik baik. Ada ni, tapi itu jalan itu, he, ngah tapi yang ngah mau leh lo kau ni deh. Siapa ada video ngezin tahun je kali buat kerja, hau baik. Anak orang ini terjadi ha, yang sejupi mah. Tu yang pak ing kong yang kong way tuan ini, mian suah pihak ni tuh, weluan cang nama tiyan nabi kira, toda ban ti. Eriya pihak nabi kira, tiyan longo tiyan nabi tiyan thay tiyan atau ubo ni day ubo sah, kali nuzu kali asa ubo sah, allah tu mada inga ubo sah. Tilo ni lagi deh, eh, siapa lah? Lima ye jasi awang, ati pihnya, ada pihnya, nyam pihnya ni ne pihso awang, tapi lo tonton semua lah deh, tapi pihak, mi kong pak genta tapi. Bare bare. Oh, mikong pa gin suan ba biora. Nino dia hoa nadali, tong bibi, kat dada, no, tu du du, at dada rin, lo loa, toro ket. Da che, mikong pa gin suan ba biora. Eh, elau gerido, pi bi umma bo, ayakaru ye. No, the chain long beyond it. Me gong pang gong sura, tila, tamari, pinya, piezo ne, me gong, pang gong.
Tila kocin dia ni biasa, amik ala kocin dia ni biasa, mungkin indah untuk kuye, indah day mungkin dia ni ni, jiwu teka biasa ni. Jauh jauh malah le pahpian mu mesiu, tadami boleh malah pahle pahpian mesiu, indah ngu jangan nak nak, takkan tadami kau ni pih awn donten semua ni ni. Jauh jauh siapa ni siwa ngu mabian mesi, mabian mabian awn tengjau ni ni. Seni tu jek siman kangguan ni ni, jubah mesti awam, payah mesti awam. Mereka apa ke? Ingat ya dek, kami ada pilih sondong di tahu lu le. Ami mungkin ya tidak, pakai pakai ya tidak, pakai jenguk, mungkin jenguk, tadi mungkin jenguk siula. Eh, tidak, pakai dia juga le, pakai dia tidak pilih. Mereka apa mati sahaja, cara bawa guru mah papi anjing siu kot. Indang zubah mah tawon cile, tama mikaun pakaun kore, siapa? Indang uzi cewon, biasong mah, tila temari pinjane biasong ne midang zuma, tetet dah nyiye de, tetet dah chanda de, tetet dah biasong de, tayau yau sipau dah ne, eri eri piu piu piu, siapa? Tapi apa bodra? Jagoan bawa awam ini je le, tetapi dalam kangen yang yang terlewat ni je, tiada mari pinjaman pi zaman. Yau cakap kaum, yau cakap dia yau pita bu tiada mari pinjaman pi zaman. Mereka kaum, mereka kaum dia yau bawa awam ini bu tiada mari pinjaman pi zaman. Siapa la? Nale bila? Benya pi pi di shootan akon longan mana? Siapa kaum dia pi bu tiada mari pinjaman siam? Inya ni ya kaum dia pi bu tiada mari pinjaman siam? Shoot down rai ma, data rai ma. Kau tu ni ane tu tissa masih jalan tu, bayam berapa ni? Siapa? Jangsia, jangsia tissa siap. Seta seta tissa siap, ye ye tissa siap. Tu lo tu malu jalan tu, bayam berapa time berapa ni? Nale lah. Tambah apa tu lah? Yahan yahan tissa siap, baik. Tila sian tissa siap. Tila tu mari pinya pinjau ma, yahan kau, yahan ya. Nalela, tapi apa bila? Kalau nak gua jual semua ni, mungkin pakai sura balik. Pinjaman ni biasa ni mungkin pakai. Saya gawat tapi, baru saya gawat koran. Tidak ada mari pinjaman ni biasa mah. Sari tenda yang ni saya pilih dah mabu. Saya sura, pada yang tu kudin bayi ni yang ni saya pilih dah mabu. Tapi dia siapa sampai tidak, kau jadi apa yang siapa? Tamari panjang piar, korban yang pahp yang di depan yang pahp yang holune, asem biar di lune asem biar piar ni, saya agam gom hobi, balau sahden do do tuan mertane lusuh lulu, siapa? Tambah apa bila? Mereka pahgin, tanda mereka piar, demi lo jangan anak tentara, tapi mereka ni mah pegu mau le lulu ni dah, siapa? Ada pahgin ni dia ni ni. Tu mesti langsung juga awam yang zon di sana lah. Di mana mesti dia awie, payoh payah sekali ujaran. Jujur melayan pada payah, telo nama orang hubu. Siapa? Tapi orang tua orang mau leh bahaya orang ni. Hei, gayang gayang pun ni, tapi mesti ada di tapa orang suruh mau leh gayang gayang orang bahaya hubu le. Tapi mesti cakap ni langsung lah. Balik balik le. Mauli, mama, macam apa? Tiada biasa sama, kami ada hal. Siapa no? Eh, orang di sini ada video. Dah jauh jauh macam apa ni dah, suruh mak. Biasa apa? Oh, dekaji ye, dekaji ya. Dah jauh jauh macam apa ni dah, gule. Di dua soi no, mabuwan ni de. Ngai temi do tu benadi de. Then I am not sure. Pare pare. Another way, my long you do. The me paya. Pare pare. The me paya. Mo bure. Amare. Pare pare. Papi lule. So. The guy is the channel. The guy is the other. Pinyaga. Dota ban pinyare. Jagaji tamiya dharaga, dhagaragam pinya, pare.
Do Buddha Badarima. Lanzong Yopo, a Saint Lazen Shi. Dodaban, Dagadagan, Anagan, Yahana. A Saint Banassin. Eraria let the ghetto. Dodabadi, Mebinya, Dodabadi, Pobinya. So Pinya, so in the Lada Mari Badawi. No? Dagadagami, Mebinya, Dagadagami, Pobinya, Anagami, Mebinya, Anagami, Pobinya. Arahat the Mebinya, Arahat the Pobinya. The damn in it. Bamini. Dan the damn in it, eh? Then the Miga, the Garaga. Parking with Jesus such a look. Bane bane. Parking with Jesus such a look. Aria to those in Majiga. The Ribe Dwara, the Gaji. Paludora. Dute a sin nay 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 a pay, Josa Olu, Biora. Shiela? Ero Bamien, Lule. Pinya. Don't I want the lane, the garagan, the la, do the la? Do I mean? Don't I want the marine, the garagan, the marie? The garagan, the maria? Mine. Don't I want pinyane, the garagan, pinya? Gina the la. You live joy. Don't I want the maga, neighbango, the Jamie and B. The garaganga. นัจเจยเมียนบิดายูๆเลยเปียวล่ะยูๆเลยโหสาระเปดะเนี่ยโดญินเสียไม่ชิวหลูบิ้งนี่หน้าแลอย่างเปียวอ่ะตบบาล่ะบ่หลูโกก็เปียวไปหลูเนี่ยสิได้ออกกว่าเนาะงาฮ้อเนี่ยอ่ะเบยเส้นเลยตรุตีดาหมอกเนาะเออหัวแลเบะเส้นมันเมียนมุล่ะเมียนนี่တော့อภีโกนึ่งฉะจินหลูเปียวตัวล่ะปกขัดตัวล่ะซอก้าตัวล่ะบ่วู้เปียปัญญาชิโดอเปียวสุดากรุณาเนี่ยရှင်เนี่ยอเปียว บาเลบาเลเอ้กูมีบ้าริกตาตมีริกูส่งมานี่แหละสรว่าม้งลุล่ะไม่ส่งครับนี่กุชินลุล่ะบ่ฮู้เสียตมะเมียก็ตะบี้กูส่งมานี่แหละสรว่าไม่กุชินลุล่ะบ่ฮู้เปียตะแกอัตถะตั้นจะได้ปกโกก็อัตถะตั้นย่องนี่แหละปกโกก็เอาตั้นย่องได้ปกโกก็ตะหน้าลุเปียนี่บ่รู้เปียนี่ล่ะจีนัดล่ะเอ้อ ဒကာကြီးတဲ့အဲ့ဒီအတွက်ဆိုရင်တော့မပူနဲ့ဒကာကြီးတဲ့တင့်တဲ့ဟိုကဒဒမ်းမြင့်နေတယ်တဲ့ရှင်းနေနော်အဲ့တော့ငါသမီးဖြစ်တဲ့သူ့မနာကတင့်ကိုတဲ့အထက်မဲ့အထက်ဖို့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်စီခြင်းလို့ဒီရရေးရွာရေးနဲ့ပြီးမနေဘဲနဲ့မဲ့ကိစ္စဖို့ကိစ္စတွေဆောင်ရွက်စီခြင်းလို့တမင်တတိပေးသွားတာ ဟာတပီတော့မသိဘူးဗျမသိမလဲအောက်အရိယာကအထက်အရိယာကိုမသိဘူးသို့တော့အထက်အရိယာကအောက်အရိယာကိုတော့သိတယ်ဗျသမီးလုတ်တဲ့လူကအဖေသောတာပန်ပဲဆိုတာသိတယ်အဖေကသာသမီးသက္ကရာကံမှာဂျိနတ်သလားအဲ့တော့ကြောင့်အဖေနဲ့သမီးပဲပါဖြစ်သွားမာယေဂျိနတ်ကလားဘာကွာသွားတာလဲ ปัญญากวาดว่าไปเออปัญญาอสินตันตะเกเมี่ยนทวาไปสรตะบี้ลุเตะลูกอ่ะอภิโกบ่าได้หรอมองลีสู่ได้มั้ยสู่ได้ดกาจีสรเอ้ยดิมาอนาตะบี้ปิติดิผิดเตย่าปั่นชินจีสรตะมีเตย่ายะทวาเด้สรสิทธิ์แทบ่รู้นี่ตึกเปาะล่ะบ่ซ้อๆอ่ะงูนี่ล่ะดิไม่ใช่หรอก เนาะตะจั่วเลยชวนลั้นเนี่ยสิทธิ์เนี่ยอศีพญาดาเป็นตมิเบยอกตัวไปเลยตุฏฐิตานับปีมั้ยตะกาเบยเด้โอ้อศีพญาลูกปีณีตรงก็เลยชันตาไล่ตาอนาตะบิงเนี่ยตมิณีสินก้าวหมู่ฤเนี่ยเปาะพี่แล้วเตยตัวล่ะอะคู่แลอโลชิยาฐานะมาตุฏฐิตาบงสรว่าสิทธิ์แท้มาอโลชิตะโลกามกุญขันษาနိုင်เนี่ยบง อลุนิตัสสยก้าวเนี่ยญาณยောက်ตัวดาบาล่ะสรว่ามัสสวะพระศีกุโรเมญจีกะอีดานันตติปิสสนันตติกตะปุญโญឧបยัฏฐนันตติปุญญามีกตันตินันตติเปญโยนันตติทุกขะเตงกตอมัสสวะพระฮ้อ
ไอ้กระดาหอเนี่ยเฉยจ้ะคุณน่ะอนาถบิณฑ์ตะทีจี้เตี่ยวแท้เมยผีนี่เนี่ยนอกก็ปิยตะก็ยောက်ลาไปยะหันปิยตะลูปิยตะดิเตียหน้าบ่ญาณนี่ซองยောက်ลาจ้ะไอ้ยောက်ลาได้เฉยนี่อนาถบิณฑ์เนี่ยเปียวสู่ดาเลยปิได้เฉยสู่ดามัสสาพะยากะอีดานันตะติปิสสะนันตะติอะคุแลเนตัสเสียก้าวเนี่ยนองแลเนตัสเสียปิอะคุลุ้มนี่ได้เฉยมาแลเนตัสเปียวชวนเสียก้าวเนี่ยปิตัวรอแลเปียวชวนเสียก้าวเนี่ยฮอดิกุตุก้าวหมู่นี่เลุ
ตีลาเลยเสาดีอาเยตีลาเสาดีอาลูกวามดาอุล่ะเดี๋ยวนายเดี๋ยวนายอาลูกวามดาอุล่ะปัญญาชี้สอนเดี๋ยวแล้ววันตานี่ดอกกระดานไม่ปัญญาไม่กระดานดีปัญญาเก้ามือกูกระดานดีผิวอับบีสบิกูตัวลูกเดือดรัวติงานเลยลูกลายยันลูกลายอาลูกวามดาอุล่ะเดี๋ยวนายเดี๋ยวนายอาลูกวามดาอุล่ะปัญญาชี้สอนเดี๋ยวแล้ววันตานี่ดอกกระดานไม่ปัญญาไม่กระดานดีปัญญาไม่งานดี ปัญญาเก้ามือกูดูรู้กูกระดานดีผิวอับบีสบิดอะไรวันตายอะไรเนี่ยไปย้อนนั่นได้ดูกระดานเดียวกระดอกอะกูดีบอกว่าสุดที่มันนี่ตีรอเก้ามือเนี่ยตีตัวเรื่องลูกฮะนับบินนับชั้นทำไม่เอาละอันนี้เชิงใจงอวันเนี่ยมาละวันตามอ๋อแต่ไม่ลงบอกว่าอยากดอกวันไม่ตายเอาละไอ้เราคู่เลยเชื่อมโยงนั่งเลยชั้นละพาลูกลูกเก้ามือกูดูรีลูก กูดูอากูดูบ้านในยุ้ยปัญญาในยุ้ยไหมกูก็ไม่รู้ชงบุตรบัวเย่ชงมักชงอเมียกูบ้านในด้วยจีน่าตลาดแต่พี่ปัญญาไม่ปุ๊บอภิเนี่ยบัวกูส่งตัวมาละปัญญาสิบพี่เอาจูซามาละนั่นมาเด็ดปัญญาสิบพี่ผู้รู้บ้านเลยแล้วปัญญาสิบพี่เชี่ยปัญญาต่างรู้บ้านรู้ ได้แต่ปัญญากูต้องชาดมาปัญญาสีเขาเกล้าอันนี้ต้องเนี่ยปัญญากูข้อริมาแต่การยืนเต้นตามีฮะปัญญาเสียงบีบีไปเลยไปเลยดูยาท่าเรื่องปัญญากูตู้เดียวโฮเป็นเนี่ยพากันมายาสีจินลุเสร็จแล้วปีปัญญาไปด้วยเนี่ยปัญญาเสียงนี้เด็ดตัวไปละเออเด็กแม่กูดูพ่อกูดูเรื่อยไปยาด้วยพี่เด็ดด้วย อันนี้เลยก้าวอันนี้เลยมีอะไรเฮ้ยเอ้ามาอีรันนั่นดีเบสันนั่นดีเอ้าคุณลงนี่ลงเลยนิตเตสียาก้าวเนี่ยลงบิดวารอเลยนิตเตสียาก้าวเนี่ยเอ้ารู้กูดูก้าวมูดีตัวก้าวหนูชนะไปละเสียไปละลงนี่ลงมาเลยลงบิดวารอเลยเอ้ารู้อาลูเนาะ ที่บอกว่าอยากได้ใครก็เลยมามาเก้ามือดูสไรดีเนี่ยบอกว่ากูดีสาวมาละเก้ามือกูตัวยาวอยู่มาแล้วบอกว่าด้วยอยากอยู่อเมริกาตัวมากับบาริเลยตีลาตมารีปิญญาบาริเนยุ่มเลยตีลาตมารีปิญญาบาริเนยุ่มซันดาวริยาเซดาปิญญาเปียมโย เราจะเข้าอะกูตีกันนี่เลยมากูตุยาท่าเรตียากูพากินกูเจสุสัชเชนลูกสันนับเปลี่ยนเปลี่ยนส่วนเนี่ยพากินลาเรติส่งเนี่ยเข้ากันละตีกันนี่อะไรโยบีพ่อพี่ต่อเนี่ยบีตัวเรส่งเนี่ยบีทำไมพากินกูจะก้าวตรงกันยาวอมยอดด้วยเชื่อละ มองเล่บาบิโอราเล่มองเล่มามาไม่ยอมมาบูมองเล่มามามาเจ้าบาบูเชื่อละที่สกัดตรงกูเนี่ยบาลูตัวรู้เจสุสัตว์ตัวเชื่อไหมล่ะเอ้ารับปัญญาสีบีบีเย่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 ตีมตัวอุล่ะเอ้เอ้ารับอันนี้เล่าเก่าอันนี้เล่าเมียเอ้ารับลูลูเมียตัวรู้ละตีลาตมารีปัญญาปีจงรู้นะ เอริมาเทตันเนสันดาเทตันเนลงลาวริยาเทตันเนสิเขาเกล้ามีมีเด็บปัญญาจีกูกองกองยี่ต้องชาตัวระดับกาจีลูดีดียาเลนนายาโยมีอาสวดตัวที่อันนับปีตัดดีต้นได้ไหมดีจ้าเชื่อไหมล่ะเอ้าเขามีอารมณ์จุดจุดด้วยดีกะมันดังยี่อะไรปัญญาดีกะมันดังฮะเอ้าปัญญาไม่มาพิจารณาสิเนี่ยเชื่อไหมล่ะ
Pinyada pinyada sura lemba de biora la. Mau bu auti song tuada lada nida thayda sada tauda biora sura janda sida lauda kainda. Siapa? Tuida koda pu aye cibare. Ero senjanya aye mijula. Ero ati pinyati yang loba ada pinya daun loba. Nyam pinya ne atung caba. Mana atung cama? Cina bila. Ero aku tu mana temileha kubai ati kau masih ulah kubai pinya o. Nauso di pinya lego atung cara nyang o. Ero ati pinya ada pinya nyam pinya pasieni ten temis ora narbe wamya wanda mapi ya ulah. Keh di do. Mikaun pagi dah temi bibi mikaun pagi ni ko busui zira la. Jesus sakera lah. Wamiau bidi pinai mpinai. Eh, pagi ni di dia aku naro, mian tu ada tak dewari le, cuma sih ulah. Ero ludiau ye sendang aku bane diamond. Nale bila, ero pinya sih sih bane jim. Tila, temari guci, cina bila. Kek di ni asabi, mimi yo yo ni jam lah pinya sih orang jodam. Rasu no dari cha. Wariya sai pinyane ji, pinyasi jenya, dari wariya siam. Dari wariya ne ji lai do khana apa napa. Kendi gong cho jadu, khana ngapa ajin cho yi yudhiya ne. Yunan napa di miyedo diya lama miyedo diya. Alu apsi biye, ke pibi biada bate sa. Tire nyanga, tira ga, nao khana malara ga. Tisa bana cekai. Eh, kalau tu sali jadi begini, kau mahu dali? Tanda ya, wujud dua makhluk yang mampir dua dua. Mami beli apa bahasa atau tadi? Masih ada soal lain lah. Wuri Allah kau ingat habis lor. Di bawah di kanan masungi di tanda racul lo cemiau ini naik dua. Adi dila, adi seida, adi binya, pasien ini si awang cuaca jalur leza zaman. Tadi tu ni, jadi sih, tama ni down siarab jadi secau nebje terima, terima puja boleh ma, maungli. Ma ye maung li di yarogu ni gong chobare. Okay, loka ma, pane nira gong zong le. Ero aku tila tamari pinyali ne semne lau niya ima gong la. Okay, riya bu pin, no? Tila tamari pinyadwe tiya atok jame. Jemalin kui thayin thayin dhudu thayin thayin nidda dhalu thayin dhudu khama matha gauma matha lephwana pashyat lema athi chinti dhame ariya bhusita jayin yalwali cha nadi zong madarika lili pshivi mamman shume pshivi mamman pjantume wawa shume wawa thome singma pjantlo mazine matuhi bazine adhika paranadi tila tamari pinya tila chinwo Tamari Pshaumachin Chimwadila Gu Tatadda Long Pshaumyong Mammat Akutia Ato Nere Semine So Semine Long Pshaumyong Mammat Tiri Jiji Ato Naina Tamari Eri Semine Dwe Ma Gudana Ma Lovari Mapshi Aung Dhodari Mapshi Aung Mohari Mapshi Aung Nida Daga Pinyya Dababe Ero Dila Tamari Pinyya Ne Pjizung Aung Ato Nida Hatta Ya Ato Nida Be Tajam dua orang mari, kucinga sabiyo. Tapi demi ye siwa ye lumu ye nengan ye kesawa wagu lelu shubiyo. Kukana asine nyanti kay awang cuza biyo. Kusi ma loba doda moha mama na. Ida mesriya, biza biabara di mepi awang cuza biyo. Atuh jamé, teri lemu loba sini.